Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé neta óile gúcor acá goré, hoicca óile bouwor acá goré, bura óile moutor acá goré, gorif óile tuañ goríbar acá goré. Dec nái de manúic ziín asé, dec táiyoré nái fán zará asé, tará decór acá goré. Héçe bútore añára hár acá gorír? Zorurot, añára hár acá gorír, yián báfon. Arkanor mazé Busidongot 40cán farat mazé ICRC hoódde hítara modot de hoóra. Yar baade Rasidongot mazé, Rasidong Anguma hoódde híyanot mazé meçi bútoror bum fúçi manúic uggúa mara giyé hoór. Goru sorainna fua. Dase maramari goijjé dé híyanot 48cán mokoddima goijjé bóle, 500or uore asami diyé Mogore, Moge hoiyóre parliamentor mazé hotá tuler. Ar iín bekkín foror hotá. Fóñtir nizor hotá yó kessú éçe bútore añára raikkí, ziyánor fottí hissár fottí hotá ar. Arkanor mazé Busidongot, Rasidongot, ei Appang iínor bútore 40cán, hás gorí Busidongot hoiyé dé, 40cán ore dase ítara ki de hoilé, 40cánore racén de ICRC hoódde híte. Komiti bái. 40cánore racén de dé éçe, ítarare racén dilé, ítara bec racén militariye zane dé, ítarar information bec ar hon sóiyo. Zeddúr ó, ítarar yó, ítarar manúic ó decór bútore asé dé none, sorkar none íba. Hoódde ítarare soil de hoódde soilín, hoçé zagói, soilín hoódde hoçé foóñsegói, zaga mozin. Soilín zaga mozin foóñsegói, zaga mozin hoçé Mog bagir éçe, Mog bagir éçe soil foóñsegói, tóile ítara íin háiyoré añárar loi lorai goré, añárar loi maramari goré. Étalla tuáñra soil noiddo. Tuáñra étalla soil noiddo. Behétor soil noiddo en hoilé, bicí háito loito baijjé en hoilé, tura mura soil loito dé, yá noóile. 40cán farar mazé soil loito noder, baki tel tul, dhail mail ziín asé, iín loito der en hoódde. Tóile éçe añára Rohingya hogoró fait. Rohingya te éçe bútore bútore añára así. Añárar hogoror maincóre de asé, IRC, IC. Hoódde ibáye añára Rohingya hogorore der. Rohingya te asé, tabbe ó kite. Tuñí te Rohingya en hoó, Rohingya táikbe eri, Rohingya bolot. Toi ite tabbe ók mone hoilé, tabbe óile ítarare hozon der. 40 góror, 40cán farar mazé Rohingyar fara hoban asé. Yián kéyal gorá foribó. Iín ki ekattá dedde, náki bekkúnoré dedde? Kucíc gorá foribó, cis yián bala bura. Óbi decór bútore asé dé maincótti. Híyar baade zaiyóre Rasidong Anguma hoódde, Angumar mazé goru sorainna fua uggúa goru soraitó giyé dé éçe moijjé en hoóra. Goru sorainna fua goru soraitó giyé dé éçe búm fuçiyóre moijjé, búm hone búa garaiyé yián hoói no fare. Ehón Rohingya thémeço nái hísafe, Rohingya thémeçoye ham nogorér hísafe, kiyólla, Mog bagi ziín asé, taráiye ham gorédde. Zedún ham gorér, mani Borma sorkaroré mare fán gorí murát marer, Rohingyaré marer, ar Borma sorkare Mogoré mare fán gorí Rohingyaré marer, murát marer. Toi ziín gorér híin taráiye gorédde. Héçe búm búa gará de meçi bútore híino Rohingyalla buli búa gará de. Rohingya more fán, Rohingya fúçe fán. Tóile forottí zaiyóre fúçe goi de honnúa. Ehón Rohingya nái hísafe eriya. Rohingya nái hísafe fúçe goi de honnúa, tará fúçe de óto. Te ehón goru sorainna fua uggúa moijjé en hoór, goru sorainna fua íba añctha galaicca fua bóle. Moijjé en hoódde ibáre añctha galaicca fua bóle en hoóra. E bagiye Bormar mazé korib 700-800 foijjonto maramari goijjé. Zoruroti hotá. E bagiye Bormat Arkanor mazé 700, korib 800 din yíanor bútore hédun foijjonto maramari goijjé, giyói de ek bosóror mazé. Ek bosór ya 11 mac soler diriya. 11 mac cúru óiye, tóile korib 11 macottí 2 din hom asé, 4 tarík kálot tará maijjé dé étalla. 700 800 cót maramari goijjé dé, ekkán Mokfara fura diyé dé nái, guñça. Ekkán Mokfara fura diyé dé nái, sobse bora insaniyotor nuksan gorón, koumi zati hísabe de asé, añára musolman zatoré nuksan gorón né nogorór, híyanor icu, híyanor gobá, tarár Mokfara tái zon goi, musolman fara furi zon goi, yián óilde yíanor gobá. Yián óilde yíanor gobá. Noóile 700 maramari goijjé dé. 700, Borma sorkaroré 700-or uore maijjé dé. Borma sorkar nize baze hoódde 500 maijjé dé en hoódde. 500 maijjé dé en hoódde. 500-ttú táikai goijjé dé en hoódde. Hé zagar uore yar age zeéñtte 2019, 6 mac, 7 mac eddúr soler, yá hoóilde 350, 360 ne, 60 de asé, táikai goijjé bóliyoré, e bagi hoódde añára 500-or uore hámla goijjí en hoór. Yá zaiyóre hoódde añára 700-or uore hámla goijjí, Borma sorkare hoódde 500 maijjé dé en hoór. Aiyó Ruáingaye, korib de asé Ruáingaye maijjé dé hodún. Ruáingaye maijjé dé, maijjé en hoódde, mani ítara maijjé dé eçé kaa goijjé dé. Tará maijjé dé eçé kaa goijjé dé. Híanoré maijjé bóli hoóiyoré duniya agagura icu banaiyóre Ruáingaré furat diyé dé. Lekin ar, Mog bagiye tasíteme ítararé maijjé, ítararé nuksan goijjé, duniyairé daháiye, gáñthi ókkolót mazé guli maijjé, Ruáingaye dé nam fúçaiyé dé. Tará gáñthi ókkolót mazé guli maijjé, guli sár hannahár goijjé, boumá ókkol dóri niyói, bouji ókkol dóri niyói. Aij foijjonto zodi tui uggúa ekkán fara zodi kiliyar gorí fura di noó felos dé óile, honó fararé, honó farar manúic ebbe furafuri noó zagói dé óile, guñça elakar mazé tottí dúil dúil sái sái ói zongói accíl. Ruáingaye kessú nogoríyoré zodi dúil gorí sái gorí felaiyé dé óile, Mog iínoré yó tottí héen gorón accíl Borma sorkarottí. Lekin noó goré dé yían óiye dé ki koumi forok goijjé dé. Mogoré noó mare, 700 fáit gorí baade uddá ítararé ekkán diyán gór zolaiyé, noóile ezzon duizon maincóre mamela goijjé en hoódde. 48 mamela goijjé, sorkare héçe 500 maincóre mamela diyé en hoódde. Mane, añárattú de 500 manúic eddine mariyó felaiyé, mamelate dui sair doc kuri házar óibo añárálla setel gorí raikké dé. Mamela, Ruáingalla set gorí raikké dé, dui sair doc kuri házar óibo dé. Anewala loddo. Ruáingar nosol anewala loddo mamela set gorí raikké dé. Tóile eçé bana 500 mamela, 48-or mazé 500 mamela faiyé en hoódde. 500 maincólla moddima baindé en hoódde. 48 ammun mazé moddima mazé. Toi en hoilé yíano añárálla bóliyoré gobá bone. Kiyá taráre de moddima laikká óile ba moddima di faredde. Taráre moddima laikká óile hoóde taráttu ukil asé, tará bek kessú gorí fare, tará kourthot zai fare, tará ukil dóri fare, tará tida asé, joc ókkol asé, tóile tará yíantu ham gorí fare de tálla, tarár mamela yían óine noó zasai goríyoré mamela óile ba taráre gañçi faredde mamela bútore golaiyóre. Noóile otometik farar ói zargói. Añáráttu mamela noó de hítare 3-4 bosór ziyól fore. Tók de mamela noó, 3-4 bosór ziyól fore. Yíano musolman ókkolóre neksek goijjé de, musolman ókkolóre de asé, bot nozore saiyé de, musolman ókkolóre koumi ham, dawoti ham, dini ham, insaniyotor ham goittó noó de de, yíano ekkán gobá. Toi añára bana maincór tollua boniyoré duniya yíanottí zaibolla aiccí de né. Maincóttu mai mai loibolla. Allar mazé yían Allah di feçáiye de né añáráre. Añára ekká yían gorí di, uitará eçé zaiyóre añára ekká uán gorí di, uitará eçé zaiyóre añára ekká yían gorí di. Ar baade, ki nam hoó, thokanja dibolla. Allaye becók toufik douk beggúnoré, nizor decóre, nizor dec banaibólla, nizor de asé kuwot banaibólla. Aññí musolman, aññí sobse bora kuwot diyan zanibólla. Allar ma beggúnoré toufik douk. Endila wokto ibár mazé bekkúne basi nofaré, ibár mazé bekkúnottí, Allah hoiyé, din noraibó maincé, duniya raibólla kucíc goríbo. Borabor thaimot ode endila aigiyói, nizor gín fottí koumottú endila endila asé, lekin nizottú nizor koumor hotá buzí de beci issá, nizor gán bec lage duwa. Nizor koumor hotá buzí, étalla nizor gán bec lage dé, lekin oinno koumor hotá yó zar zar koumottú tar tar nuksani dahá zar. Añára Ameriki ókkole nuksan nogoré fán lager. Allah Kuranot hoór, kitabot hoór, hoóde ítara baáttu dekódde, bútore zar zar gátete. Tuáñra baáttu dekódde, ítarare ki dekór? Hoóde iín zoma asé falla, iín ebbe fúfong goijjá falla. Ezzon ezzon lattát silsila falla. Héndilla añára dekír, añárattu lager. Lekin Allah Kuranor mazé en nohoór, hoóde, ene tuáñra baáttu zodi fúfong goijjá dekíle yó, bútore ítara zar zar far, thatthu thatthu. Ze zendilla, héndilla ódode. Banga banga. Lekin baáttu dekóinna ókkole ki deké, ítara ebbere hoóde zi gaitta. Héndilla lagebo. Lekin añárare baáttu zi gaitta nodekíle yó, Ruáingare Allar mazé baáttu zi gaitta nodekíle yó, bútore de ham ekkán gorír. Hotá ezzone gorír de yían arzonore goittó nodír deri, tui ekkán gorgói. Aññí ARU mazé ham gorír, tui kiyá goitté, tui arekkán gorgói na, tui areggúa nam diyóre arekkán gorgói na. Aññí intú gorír de. Mane, aññí ar mikká, arzone areggúa komitir mazé ham gorér, híte yá ekkán gorgói na, eçé kiyá gorá forer. Ezzonor gán ezzonore goittó node de ba. Uitará de ezzonor gán beggíne goré de. Añára loi tará loi hé dur bec hon de. Hítara ezzonor gán bekkíne goré, hétalla taráre zi gaittar dóil, fúfong goijjar dóil, ezzon loi ezzon plasor dóil lage de. Añárar gán plasor dóil no lage de, kiyólla ezzone goré de, arzonore goittó nodi. Ezzone ARU ma ham goré, arzonore goittó nodi ra. Welcome, welcome en hoóir, welcome, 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 tuáñra aiyó ham goró en hoóir. Ibáre saiyó abar gúca buli tháar ibá, ibá maik dóijje de. Bout ki ibá dekíle, ibá hoto gúca dóijje falla, no, daker, en hoór, welcome, welcome, en hoór, ikká daker de, mane ibá maik dóijje de. Dekódde tuáñra baáttu dekó, yá, ibáre gúcar dóil lager de, ibá gúca no, ibá maik. Ibá maik dóriyóre, welcome, welcome, en hoódde tuáñra aiyó, tuáñra aiyó, ham goró bái, en hoódde. Zará niki bútore mori zagói de, ítara dekíle mane gúca dahái, en hoói ar no zaibo, waki gúca dahái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2 tarík, 12 mac, 2019, aññí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé neta óile gúcor acá goré, hoicca óile bouwor acá goré, bura óile moutor acá goré, gorif óile tuañ goríbar acá goré. Dec nái de manúic ziín asé, dec táiyoré nái fán zará asé, tará decór acá goré. Héçe bútore añára har acá gorír? Zorurot, añára har acá gorír, yián báfor. Arkanor mazé Busidongot 40cán farat mazé ICRC hoódde hítara modot de en hoóra. Yar baade Rasidongot mazé, Rasidong Anguma hoódde híyanot mazé meçi bútoror bum fúçi manúic uggúa mara giyé en hoór. Goru sorainna fua. Dase maramari goijjé de híyanot 48cán mokoddima goijjé bóle, 500or uore asami diyé Mogore, Moge en hoiyóre parliamentor mazé hotá tuler. Ar iín bekkín foror hotá. Fóñtir nizor hotá yó kessú éçe bútore añára raikkí, ziyánor fottí hissár fottí hotá ar. Arkanor mazé Busidongot, Rasidongot, ei Appang iínor bútore 40cán, hás gorí Busidongot hoiyé de, 40cán ore dase ítara ki de hoilé, 40cánore racén de ICRC hoódde híte. Komiti ibá. 40cánore racén de de éçe, ítarare racén dilé, ítara bec racén militariye zane de, ítarar information bec ar hon sóiyo. Zeddúr ó, ítarar yó, ítarar manúic ó decór bútore asé de none, sorkar none íba. Hoódde ítarare soil de hoódde soilín, hoçé zagói, soilín hoódde hoçé foóñsegói, zaga mozin. Soilín zaga mozin foóñsegói, zaga mozin hoçé Mok bagir éçe, Mok bagir éçe soil foóñsegói, tóile ítara íin háiyoré añárar loi lorai goré, añárar loi maramari goré. Étalla tuáñra soil noiddo. Tuáñra étalla soil noiddo. Behétor soil noiddo en hoilé, bicí háito loito baijjé en hoilé, tura mura soil loito de, yá noóile. 40cán farar mazé soil loito noder, baki tel tul, dhail mail ziín asé, iín loito der en hoódde. Tóile éçe añára Ruáingga hogoró fair. Ruáingga te éçe bútore bútore añára así. Añárar hogoror maincóre de asé, IRC, IC. Hoódde ibáye añára Ruáingga hogororé der. Ruáingga te asé, tabbe ók híte. Tuáñtte Ruáingga en hoór, Ruáingga taibbe eri, Ruáingga bolot. Toi ite tabbe ók mone hoilé, tabbe óile ítararé hozone der, 40 góror, 40cán farar mazé Ruáinggar fara hoban asé. Yián kéyal gorá foribó. Iín ki ek atta dedde, náki bekkúnoré dedde? Kucíc gorá foribó, cis yián bala bura. Óbi decór bútore asé dé maincótti. Híyar baade zaiyóre Rasidong Anguma hoódde, Angumar mazé guru sorainna fua uggúa guru soraitó giyé dé éçe moijjé en hora. Guru sorainna fua guru soraitó giyé dé éçe búm fuçiyóre moijjé, búm hone búa garaiyé yián hoói no fare. Ehón Ruáingga thémeço nái hísafe, Ruáingga thémeçoye ham nogorér hísafe, kiyólla, Mog bagi ziín asé, taráiye ham gorédde. Zedún ham gorér, mani Bormá sorkaroré mare fán gorí murát marer, Ruáinggaré marer, ar Bormá sorkare Mogoré mare fán gorí Ruáinggaré marer, murát marer. Toi ziín gorér híin taráiye gorédde. Héçe búm buá gará de meçi bútore híino Ruáinggalla buli buá gará de. Ruáingga more fán, Ruáingga fúçe fán. Tóile forottí zaiyóre fúçe goi de honnúa, ehón Ruáingga nái hísafe eriya. Ruáingga nái hísafe fúçe goi de honnúa, tará fúçe de de. Te ehón guru sorainna fua uggúa moijjé en hoór, guru sorainna fua íba añctho galaicca fua buli. Moijjé en hoódde íbari añctho galaicca fua buli en hoóra. E bagiye Bormár mazé korib 700 800 foijjonto maramari goijjé. Zoruroti hotá. E bagiye Bormát Arkanor mazé 700, korib 800 din yíanor bútore hédun foijjonto maramari goijjé, giyói de ek bosóror mazé. Ek bosór ya 11 mac soler diriya. 11 mac cúru óiye, tóile korib 11 macottí 2 din hom asé, 4 tarík kalot tará maijjé de tala. 700 800 maramari goijjé de, ekkán Mog fara fura diyé de nái, guñça. Ekkán Mog fara fura diyé de nái, sobse bora insaniyotor nuksan gorón, koumi zati hísafe de asé, añára musolman zatoré nuksan gorón né nogorór, híyanor icu, híyanor gobá, tarár Mog fara táiyon goi, musolman fara furiyon goi, yián óilde yíanor gobá. Yián óilde yíanor gobá. Noóile 700 maramari goijjé de. 700, Bormá sorkaroré 700or uore maijjé de. Bormá sorkar nize baze hoódde 500 maijjé de en hoódde. 500 maijjé de en hoódde. 500 tuá tháikai goijjé de en hoódde. Hé zagar uore yar age zeéñtte 2019, 6 mac, 7 mac eddúr soler, yá hoilde 350, 360 tuá né, 60 tuá de asé, tháikai goijjé buliyóre, e bagi hoódde añára 500or uore hámla goijjí en hoór. Yá zaiyóre hoódde añára 700or uore hámla goijjí, Bormá sorkare hoódde 500, 500 maijjé de en hoór. Aijjó Ruáinggaye korib de asé, Ruáinggaye maijjé de hodún. Ruáinggaye maijjé de, maijjé en hoódde, mani ítara maijjé de eçé ka goijjé de. Tará maijjé de eçé ka goijjé de. Híanoré maijjé buli hoiyóre duniya agagura icu banaiyóre Ruáinggare furat diyé de. Lekin ar Mog bagiye tasí teme ítararé maijjé, ítararé nuksan goijjé, duniyaire daháiye, gáñthi okkolót mazé guli maijjé, Ruáinggaye de nam fúçaiyé de. Tará gáñthi okkolót mazé guli maijjé, guli sár hannahár goijjé, boumá okkol dóri niyói, bouji okkol dóri niyói. Aij foijjonto zodi tui uggúa ekkán fara zodi kiliyar gorí fura di noó felos de óile, honó fararé, honó farar manúic ebbe furafuri noó zagói de óile, guñça elakar mazé tottí dúil dúil sái sái ói zongói aiccíl. Ruáinggaye kessú nogoríyoré zodi dúil gorí sái gorí felaiyé de óile, Mog iínoré yó tottí héen gorón aiccíl Bormá sorkarottí. Lekin noó goré de yían óiye de ki koumi forok goijjé de. Mogoré noó mare, 700 fáit gorí baade uddá ítararé ekkán diyán gór zolaiyé, noóile ezzon duizon maincóre mamala goijjé en hoódde. 40 añcthuán mamala goijjé, sorkare héçe 500 maincóre mamala diyé en hoódde. Mane, añárattú de 500 manúic eddine mariyó felaiyé, mamala de dui sair 10 20 házar óibo añárállai settle gorí raikké de. Mamala, Ruáinggalla set gorí raikké de dui sair 10 20 házar óibo de. Anewala loddo. Ruáinggar nosol anewala loddo mamala set gorí raikké de. Tóile eçé bana 500 mamela, 48 uánor mazé 500 mamela faiyé en hoódde. 500 maincólla moddima baindé en hoódde. 48 uán ammun mazé moddimar mazé. Toi en hoilé yíano añárálla buli gobá bone. Kiyá taráre de moddima laikká óile ba moddima di faredde. Taráre moddima laikká óile hoóde taráttu ukil asé, tará bek kessú gorí fare, tará kuthót zai fare, tará ukil dóri fare, tará tida asé, joc ókkol asé, tóile tará yíantu ham gorí fare de tálla, tarár mamela yían óine no zasai goríyore mamela óile ba taráre gañi faredde mamela bútore golaiyore. Noóile otometik farar ói zargói. Añáráttu mamela noó de hítare 3-4 bosór ziyól fore. Tók de mamela noó, 3-4 bosór ziyól fore. Yíano musolman ókkolóre neksek goijjé de, musolman ókkolóre de asé, bot nozore saiyé de, musolman ókkolóre koumi ham, dawoti ham, dini ham, insaniyotor ham goittó noó de de, yíano ekkán gobá. Toi añára bana maincór tollua boniyóre duniya yíanottú zaibolla aiccí de né. Maincóttu mai mai loibolla. Allar mazé yían Allah di feçáiye de né añáráre. Añára ekká yían gorí di, uitará eçé zaiyóre añára ekká uán gorí di, uitará eçé zaiyóre añára ekká yían gorí di. Ar baade, ki nam hoó, thokanja dibolla. Allaye becók toufik douk beggúnore, nizor decóre, nizor dec banaibálla, nizor de asé kuwot banaibálla. Aññí musolman, aññí sobse bora kuwot de yían zanibálla. Allar mazé beggúnore toufik douk. Endila wokto ibár mazé bekkúne basi no fare, ibár mazé bekkúnottí, Allah hoiyé, din no raibó maincé, duniya raibálla kucíc goríbo. Borabor thaimot ode endila aigiyói, nizor gín bái fottí koumottú endila endila asé, lekin nizottú nizor koumor hotá buzí de beci issá, nizor gán bec lage dua. Nizor koumor hotá buzí, étalla nizor gán bec lage de, lekin oinno koumor hotá yó zar zar koumottú tar tar nuksani dehá zar. Añára Ameriki ókkole nuksan no goré fán lager. Allah Kuranot hoór, kitabot hoór, hoóde ítara baáttu dekódde, bútore zar zar gátete. Tuáñra baáttu dekódde, ítarare ki dekór? Hoóde iín joma asé falla, iín ebbe fúfong goijjá falla, ezzon ezzon lattát silsila falla, héndilla añára dekír, añárattu lager, lekin Allah Kuranor mazé en no hoór, hoóde, eéne tuáñra baáttu zodi fúfong goijjá dekíle yó, bútore ítara zar zar far, thatthu thatthu. Ze zendila, héndila ódode, banga banga. Lekin baáttu dekóinna ókkole ki deké, ítara ebbere hoóde zi gaitta, héndila lagebo. Lekin añárare baáttu zi gaitta no dekíle yó, Ruáingare Allar mazé baáttu zi gaitta no dekíle yó, bútore de ham ekkán gorír. Hotá ezzone gorír de yían arzonore goittó no didde, tui ekkán gorgói. Aññí ARU mazé ham gorír, tui kiyá goittí, tui arekkán gorgói na, tui areggúa nam diyóre arekkán gorgói na. Aññí intú gorír de. Mane, aññí ar mikká, arzone areggúa komitir mazé ham gorér, híte yá ekkán gorgói na, eçé kiyá gorá forer. Ezzonor gán ezzonore goittó no de duba. Uitará de ezzonor gán beggíne goré de. Añára loi tará loi héddur bec hom de. Hítara ezzonor gán bekkíne goré, hétalla taráre zi gaittar dóil, fúfong goijjar dóil, ezzon loi ezzon plasor dóil lage de. Añárar gán plasor dóil no lage de, kiyólla ezzone goré de, arzonore goittó no di. Ezzone ARU mazé ham goré, arzonore goittó no dira. Welcome, welcome en hoóir, welcome, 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 tuáñra aiyó ham goró en hoóir. Ibáre saiyó abar gúca buli tháar ibá, ibá maik dóijje de. Bout ki ibá dekíle, ibá hoóde gúca dóijje falla, no, daker, en hoór, welcome, welcome, en hoór, ikká daker de, mane ibá maik dóijje de. Dekódde tuáñra baáttu dekó, yá, ibáre gúcar dóil lager de, ibá gúca no, ibá maik. Ibá maik dóriyóre, welcome, welcome, en hoódde tuáñra aiyó, tuáñra aiyó, ham goró, en hoódde. Zará niki bútore mori zagói de, ítara dekíle mane gúca dahái en hoói ar no zaibo. Waki gúca dahái. Ar loi issue ókkol banaibó, document ókkol banaibó, banar. Document ókkol banaibó, banar. Héçe ítara, uitarar fúañti saádde, koumor gola haçibólla saádde, koumor gola haçibólla saádde mani uitarar, Bangladecót aigiyói de hétalla koum beggín beci issá, koumor nuksan gorí nofarí, yíñot zeddúrot asé héddurottí nuksan gorí tíaiyóre óile ikká firiyóre nuksan gorí dibolla kucíc gorédde. Tóile cis yíanor mazé tará thárer, añára fariyúm. Bormá añárar loiyóre jonnot foijjonto, jahannam foijjonto Bormá de asé, jonnot to, nauzubillah, jonnot to durór hotá. Itaráre jahannam uddá, normal lanor mazé dene Allah behétore zane kiyólla. Musolman óiyoré kaferor sáñt de de híte ek kafer en hoódde. Kitab ola hoódde, ze niki musolman óiyoré kaferottí modot saibó, Ze niki musolman óiyoré kafer ókkolor sáñt dibou, sáñt loibou, yá uggúa kafer. Yá uggúa kafer. Uba kafer né, ibá musolman kafer. Te en hoilé íte táarer deki nuksan gorí faribóu, héen táarer. Íte intú dáiyoré hé kúle giyói, intú dáiyoré ó kúle giyói. Hámaká ítattú dhular cíkar bona forer. Akér foijjonto híta jan bór ói giyói de. Zete gobá dito zar, zete ikká gorer, uikká gorer, íta jan bór ói giyói de. Bekkín goijjé óile akérottú ibáre zorai féle. Sóna añára eçé alor bolot, alor gai goru, faça gai goru zibá dekóra, híbare aththá, foila dud háibou, sol óibou, dud háibou, dán ura zuribou, kéti sóibou, ab yar bade só, bekkún zettót goijjé óibou, íbar zettót nosolibóu, toi íbare zoraibóu de. Íbare ki goríbou? Zoraibóu de. Añára cisín zani. Zaga yíanor manúic de tolla cisín zani. Sóna, fottí górot mazé hamdho ibá asé. Hone goru fei diyé hoó sai? Goru hone fei diyé hoó? Nodo hone ki? Fei nodo. Hámaka. Bekkín gorí tori rot nosolilé, yaiyo Ruáingga bolotin. Ziín Bormáye estemal goré Ruáingga bolot ókkol, e Ruáingga bolot iínoré bekkín bídiyo goráibou, ala aththá maribóu, kéti sóibou, da asé, nara haçat dibou, dán urat dibou, ruwa ruwat dibou, bekkín goijjé óile baade zoraibóu de Ruáingga bolot iínoré. Iín óilde Ruáingga bolot. Toi hítara nuksan ziyán goittó sar, hísab kitab héçe noó. Aijjó Bormáye yó hoói nofaré hísab kitab ki loibóu de yían dhaikké de. Bormáye hoói nofaré ki loibóu de yían. Tóile dhaikké de zaibou de, itara eddin hoibóu, itara eddin hoibóu, itara eddin hoibóu, fura zaibou goi, hotá endilla óibou de. Óite fare akéri din, dini fatire dhola gorí óre yá eddin hoibóu. Hotá endilla de. Tóile Bormár torfótti Ruáinggalla, Ruáinggar torfótti Ruáinggalla eçe tíaibóu de hon, ham hone gorér e sulat buzá zaibou. Aññí gorír, aññí gorír, añára bútore bútore iín goijjí de honó harbar íba nosolibóu, Ruáinggar torfótti ham hone gorér héçe buzá zaibou, support ói zaibou automatically. Tóile héçe ziín fusár goríbou, híin Ruáingga za loi, a loi óre honó baza noó. Héçe ziín fusár goríbou, híin Ruáinggar nationality loi óre honó baza noó. Cótor mazé 25 percent anik baza óit fare de. Bormá sorkarottú héçe ziín fusár goríbou, híin Ruáingga za loi, Ruáingga Bormát za loi, Bangladecór kemot tá loi, híin loi, híin loi honó baza noó. Baza hoddúr, cótor mazé 50 uddá noó, cótor mazé 25. Héçe fusár goríbou de híin, ziín niki manúic mari félaiyé, nosol hótom karwai gorí ziín manúic mari félaiyé, héçe híinor hísab lodde. Ziíne nosol hótom karwai goijjé, ziyán deccán zali diyé, decótti manúic mari dóri duñrai diyé, deccán zali diyé, decór mazé bilawaija manúic ókkolóre kúni goijjé, decór mazé de asé héndilla maincóre kún goríballa mouka banaiyé, decór mazé eto bosór umor bór tákiyóre hítararé decóitta noó en hoór. Héndilla héndilla hotá híinor hísab kitab aibóu de. Héçe dóriyoré abbar, noni, Ruáingga bolot zete asé, ehón Bormár mazé Ruáingga bolot ze kúalara, e bolot híinor na hotá loibóu eçé, na híinor honó kessú óibou, na híine e befare hotá hoói faribóu. Híinlla híin nosolibóu eçé. Híin duniyai thíyar muúntu insáf solibóu de eçé, suk saiyar de muk saiyar nái, noóibou. Duniyair muúntu insáf solibóu de eçé, suk saiya muk saiya nosolibóu. Zaga yían insáfor doroza. Duniya yíanor insáfor doroza óiye de yían. Allaye añáráre eddúr logiyé de óile, Allar mazé añáráre híoñto kamiyab goráibou. Lekin Allaye kamiyab gorá de ham íin añáráttu gorá foribóu. Finish. Akéri hotá eddúra. Allaye añáráre etó bosór Bormáye haçi, mari, siri, zofon gorái, mari félai, zeto dóilla gorá foré, íin gorí baade uddá Bormá furai no fare. 1 lak zodi tará 2000 haçilé 10,000 biyaiyé, 10,000 haçilé 10 lak biyaiyé. Allar mazé añáráre production bicí diyé. Toi hé zagar uore añára zettór mazé, Allar mazé añáráre eddúr aijjottí gúraiyóre, duniyaittú nosol hótom óito nodiyóre, Allar mazé duniyar akéri mucab mokam foijjonto zettót añáráre logiyé, añáráre Allaye sailé yíanttú yó zitai anít fare. Mane, yíanttú añára zitilé ki óibo de? Zitai aníbo hámaka, incáalla zitai aníbo. Yíanttú añára zitilé ki óibo de? Añára zodi yíanttú ziti, tóile añárar óibo de ki, itaráre mokoddima, ítarar uore mokoddima solibó de. Hon tarar uore, ítarar uore mokoddima solibó. Tarare dóro, maro, bañdó, háço, tarare bon goró, íkka íkka mokoddima solibó de. Tar bála hítarare kamel kontrol goijjá óile ebá añárar ham solibó de. Añárar ham solibó de. Añára Ruáingga héçe zaiyum, aiccúm, táikkúm né, keén goijjúm né, hítarar yían, hítara manúic maijjé de torika híin fúrai gilé goi, hítara nosól hótom karwai goijjé de híin fúrai gilé goi, yar baade añára zaiyum né nozaiyum, añára reda asé, nationality hoóñkka óibo, añára hondila zaiyum de, añára keéngori zaiyum de, torika híin hétodin baade aibó de. Kiyólla, ítara nosól hótom karwai íba zodi tikké dóile, tikai faijjé dóile, nosól hótom karwai goijjé de yían zodi clearly zodi hámaka ói dóile, sábut óiye dóile, añárattú éçe ar zan foribó. Kiyólla añárar bongcó mari féladde éçe, añárattú éçe ar zaoni nái. Kiyá zaibálla buli honó moijja alo nái. Toi étalla buliyóre ziín Ruáingga bolot ókkole hodún ham gorér, iínolla kessú tension nogoijjó. Ziyánor mazé Allaye becók behétor faisalar malik. Allaré dóro, Allattú mago, fozoror nuwás foró, Allattú mago, góror mazé hár femili ókkolóre ruza dóro, ruza dóri dóri Allaré hoó, "Ya Allah", ruza dóriyóre Allattú mailé, moirottót mailé, fozorottót mailé Allaye bicí de. Ruza dóri dóri 10 din fán ruza rakó, ruza dóri dóri mago, ziyánot mazé añára Allar mazé, añára Islam, añára kiccú magiyóre Allattú hásel gorí fari de, ibá óilde añí Islam, añí Musolman. Allaye añáre magilé dibo buli hoiyé hámaka. Añí magi. Añáttu honó dokumentor, evidensor kessú zorurot noó. Allaye dibo de híinor, uitar holom uddá beña gorí dibo. Onsénganir fun beña gorí dibo. Allaye sailé di fare. Étalla añára ruza dóri beci issá. Añára ruza dóri beci issá. Allattú magi. Añára Allar ham gorí beci issá. Allattú magi. Ziyánor mazé añárattú becók, becók, becók Allar uore niyot goillé añára hámaka kamiyab óiyum. Añárattú ziyán ekkán bura asól, bura ekkán mumika torika ziyán añárálla lamer, yían añárattú haçi zagói fán, keéngoillá haçi zaibói de yían añára kucíc gorí. Duniyairé zodi añára sibi dóri dóile, yían bafor fot, bafe de asé fuaré bet loi marer, bafe fuaré bet loi marer, fuaye bafor fot nodóri betor fot dórer en hodúa, kende bafe fuaré bet loi marer. Fuaye betor fot dórer de, "Ó bet, enken fiçora, enken mor gat forot, tor fot dórom," en hodde. Mani ki, añáráre duniyawala ókkole saf der, añáráre, añára duniyawala ókkolor fot dórir de. Añárattú dóra foredde duniya yiánoré banaiyé de, duniya yiánoré hábai fare de, banai fare de, hé malik híbar dorhar de. Híbaré zodi añára híbattú magidde óile, añárattú ecób féñza úñza, zoikkó, rakkóc, muhtáj, iínor honó zorurot noó. Añára híbaré zodi dóri rakidde óile, zibá añár Allah. Añáre Allaye zibáye banaiyé, moot di fare, hoiyat di fare, rizik di fare. Ibá óilde becók, ibáye ba fare de, ibáre sibi dóro, ibárettú mago, ibáttu lo, ruza rakó, ebadot goró, nuwás foró, tahajjud foró, alhamdulillah. Hone hoddúr ebadot goijjó, hédduror faida hámaka fai zaibagói. Híin faida, híin baade, híinor motolob, yade motolob maijjum de. Iínor motolob Allar mazé jonnotot gilé aró bicí gorí dibo. Allah añárar yián de, Allah añárar yián, añárar kouth yiánottú dhigiri de. En hoi Allattú magi. Mane, iínor faida eçiyó failam, iínor faida añára jonnotot gileyó failam. Iínor faida iín loi duniyaittú añára pawar estemal gorí faillam. Iínor faida iín añára akérator mazé zaiyóre híinoré añára, iínor de asé, mehénnotor fol ókkol añára hái faillam, loi faillam. Iínottú fiçattú basilam, añára aramot zindigi guzara gorí faillam akérator mazé. Hétalla, zibáye añáráre banai fare, mari fare, dóri fare, añára híbar fot dóri, híbattú magi. Ei duniyair fot dóra noforibó. Ruáingga bolot ókkol ziín oçé zaiyóre Bormáre bolot, bolot guru hodún dhíla ói gilói, hoinlo hoinlo hoddúa iíne ziín goréra, híin añárattú gorá noforibó, añára Allaré dóri táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci share goriba, zoruri hotá foijjé bútore. Hono báiyaindóre, hono báiyaindóre link gán share gori diba, Facebook, WhatsApp or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.